Buyurun Yunanlı arkadaşımız. Geçen günlerdeki bir mülakatınızda Yunanistan, Kıbrıs ve İsrail'in üçlüsünün Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi çevrelemesine yönelik bir operasyon içerisinde olması ya da bu izlenimi yaratmasından bahsettiniz. Bu radarınızda olduğunu bahsettiniz. Neden böyle bir intiba doğuyor? İsrail, Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetiminin tehdit önceliği belli. Kimse biz bu ittifaklar oluşturulurken bize ya biz bunu size karşı yapmıyoruz demedi. Tam tersine bu ittifakın oluşturulduğu seremonide liderler yan yanayken İsrail Başbakanı'nın hem Yunanistan Başbakanı'nın hem Kıbrıs Rum kesimi Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu yerde yaptığı beyanlar var. Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Bu Türkiye'nin bir sıkıntısı değil. Hani sanki Türkiye burada gereksiz yere endişe üretiyormuş söyleminde bulunmak da doğru değil. Türkiye kendisini koruyacak nitelikte.